Hocam motorcu. Hocamla yola denk geldik. Burası Doğu'nun Starbucks'ı dedi. Burada çay içelim dedi. Buraya geldik. Doğu'nun Starbucks'ında hava atmak gibi olmasın. Çayımızı içtik. Sağ olsun. Bu yakışıklı kardeşimle abim benim çayımızı dedi. Allah razı olsun. Arkadaşlarımızla beraber muhabbet yaptık. Van'dan, Mardin'den, Niğde'den arkadaşlarımız var. Burada görev yapıyorlar. Burada geldik. Doğu'nun Starbucks'ında çay içmekte bize kısmet oldu. Hava atmak gibi olmasın yani. Bizim için güzel bir deneyim, güzel bir anı oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Evet kaptan. Starbucks'ta çayını çıkalım.